Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 19 tarík, 3 mac, 2025, budbaror hóboror mazé onorá beggúnoré istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA hóboror surhí ókkolóre. Bangladecór sorkaror greftar Rohingya Jamaat ARSA r Commander in Chief Toiruddin héndilla aró lama tokkar nozonoré. Amerikar sorkaror modot, Rohingya refugee ókkol Arakan State ot wabes zai faribár. Rohingya refugee camp ot ration homonor zoriya Rohingya ólor ferecanir halot. USA sorkaror sanction Thailand ar China sorkaror uore. Hóboror kúlasa, fura Rohingya koumor ekkán beci ferecanir halot. Rohingyar hókor Jamaat ARSA Commander in Chief Ataullah só héndilla aró lama tokkar nozon miliyóre Bangladecór Buminpali hoódde zaga yíanot mazé mocorat boicé dé híbat mazé Bangladecór RAB 11 ye hóbor faiyóre zaiyóre taráre greftar goijjé. Héndilla greftar goijjé dé hítara óilde ARSA Commander in Chief Ataullah Saf, Mustak Ahmad, Moniruzzaman, Solimullah, Musa, Muhammad Hasan, Asmatullah, Muhammad Hasan, Musa, héndilla Moses buli hoiyóre tará 10 zon beggúnoré milaiyóre Bangladecór RAB 11 dóriyóre Bangladecór orot kourtor mazé 10 din foijjonto lagi bisar ókkol solaiyóre zaibo buli hoiyóre Bangladecór sorkaror torfóttun elan goijjé. ARSA r Commander in Chief Ataullah só héndilla aró lama tokkar nozonore Bangladecór sorkare greftar goijjé dé híyanor mazé Bangladecór sorkar só héndilla aró Bangladecór kissú fablik ókkole ARSA r Commander in Chief Ataullah héndilla aró lama tokkar nozon dóijje dé ítara aró Rohingyar hókor Jamaat ARSA hoódde íba uggwá terrorist group, ítara camp or mazé héndilla tarar mazé yó beca beci zulum ottacár goijjé dé héndilla uggwá Jamaat buli hoiyóre noya zinnín hóbor ókkol hoór ín Rohingya murubbi ókkolottu hénnan totally bul buli hoiyóre ARSA hoódde Jamaat íba Bormar sorkare añáráre házar házar bosór lótiyóre zulum ottacár goríyóre aiyér dé yíanollá héndilla añára Rohingya Musolman ókkol Arakan State or mazé beca beci zulum ottacár goríyóre aiyér dé étallá héndilla Bormar junta sorkarottu duni Bormat Arakan State ot asé dé Mog ókkolottun yíanollá buliyóre añárar hókollá, añárar nizor cántillá, añárar nizor safety and security lla buliyóre ARSA hoódde íba, íba añárar hefazotollá uiththé dé buli hoiyóre murubbi ókkolottun hoiyé. Héndilla aró hás goríyóre murubbi ókkolor torfóttun Bangladecór sorkarore aros goijjé dé ki buli hoilé, ARSA hoódde íba uggwá terrorist group no, bolke íba uggwá Rohingyar hókollá, Rohingyar hókor Jamaat, Rohingyar right olla buliyóre tíaiyé dé hétallá buliyóre zeto toratori fare eto toratori ARSA r Commander in Chief Ataullah só héndilla aró lama tokkar zetarare greftar goijjé ítarare ei diyóre zabollá aros goijjé. USA r senator orot tokkar uggwá zimmadar Mister Greg Peters hoódde híba Bangladecór toitta sorkaror foreign advisor Muhammad Touhid Hossain loiyóre mocuwara goijjé dé íbar mazé Bangladecór mumor election ore cántir sáte honó mamala ókkol óiyore nuaiyé fán goríyore zabollá aros goijjé. Héndilla tarár mocuwara íbar mazé Amerikar duni Bangladec miliyóre taalukat zennán asé ennánore aró mozbuti goríyore zabollá, héndilla technology r uore modot goríyore zabollá mocuwara goijjé dé híbar mazé USA sorkaror torfóttun Bangladecót mazé millionor uore Rohingya refugee ókkolore sahara diyé dé yíanollá beca beci cúkuriya buli zanaiyé. Héndilla Rohingya ókkol tarár furafuri hók loiyóre tarár nizor bafor dinna, dadar dinna zagat mazé zaigói faribálla tarár furafuri hók loiyóre USA sorkaror torfóttun kucíc goríyore zaibo buli hoiyóre e meeting íbar mazé hoiyé. WFP riport motabek Bangladecót asé dé mozolum Rohingya 1 miliyonor uore, ítarallá bóliyoré ek bosórollá 180 miliyonor uore tiañ ókkol lage tarár háiddore diyóre zaibálla. Héndilla hás goríyoré ek macollá bóliyoré 15 miliyonor dóre lage dé, hétallá bóliyoré. Héndilla aiyédde Epril macor lóta hánare homaiyóre diyóre zaibo dé yíanor mazé 12 dolarottú 6 dolar, 6 dolar eddók ar eddók homaiyóre niyainné dé hétallá bóliyoré. Yala ekzonor fisé 12 dolar zenin der, éndilla duni Rohingya ókkolottún kulaiyóre zaite becá-becí muckil ókkol fesing gorá foredde héçe bútore. Kintu bútottún zudire aró eddók homaiyóre háiddore dedde óile héndilla Rohingya ókkol becá-becí duk faibo bóli hoiyé Rohingyar murubbi ókkolor torfóttún hoiyé. Thailandor mazé asé dé Uigur musolman ókkol, zetará niki Caina decót mazé Caina sorkare insane no goré dé híyattún becá-becí zulum ottacár gorédde yíanolla bóliyoré. Ei Cainattún Uigur musolman zetará asé, ítara kessú Uigur musolman ókkol Thailandor mazé ham goitté aiccé dé ítararé Thailandor sorkare gereftar goríyoré abar Caina sorkaror hátot mazé foóñsai diyé dé yíanor mazé USA sorkaror torfóttún Thailandor sorkaroré ze torika loiyóre ekcon loiyóre za foré, hé torika loiyóre ekcon loiyóre zaibo bóli hoiyóre USA r Secretary of State or zimmadar Marco Rubio torfóttún elan goijjé. Héndilla aró Caina sorkare Uigur musolman ókkolore insane no goré dé yíattún becá-becí zulum ottacár goríyoré zadde íinolla bóliyoré yó USA sorkaror torfóttún Caina sorkaror uore pressure uddoni ar sanction lattát mariyoré zaibo bóliyoré hoiyé. Héndilla aró Uigur musolman zetará asé ítararé muúntun Caina sorkare insane no goré dé e zulum éndilla no goríballá USA sorkaror torfóttún elan goijjé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.